La crainte de l'Éternel est le commencement de la sagesse. Psaume 111, 10 et Proverbe 1, 7 et 9, 10. Elle signifie que le respect, l'adoration et la révérence envers Dieu sont le point de départ pour acquérir la vraie sagesse. Il ne s'agit pas d'une peur panique, mais plutôt d'une reconnaissance de la grandeur et de la puissance de Dieu. Livre des Proverbes chapitre 1. Un proverbe de Salomon, fils de David, roi d'Israël. 2. Veux-tu connaître la sagesse et l'instruction, avoir l'intelligence des propos intelligents. 3. Veux-tu acquérir une instruction éclairée, la justice, le jugement, la droiture. 4. Veux-tu rendre astucieux les naïfs, donner aux jeunes gens savoir et perspicacité. 5. Que le sage écoute, il progressera encore, et l'homme intelligent apprendra à diriger. 6. Il saisira les proverbes et les traits d'esprit, les propos des sages et leurs énigmes. 7. Le savoir commence avec la crainte du Seigneur. Sagesse et instruction, l'insensé les méprise. 8. Écoute, mon fils, les leçons de ton père, ne néglige pas l'enseignement de ta mère. 9. C'est comme une couronne de grâce sur ta tête, un collier à ton cou. 10. Mon fils, si des mauvais garçons veulent t'entraîner, ne les suis pas. 11. Ils vont te dire, marche avec nous, nous allons faire un coup sanglant, traquer un innocent, pour voir. 12. Nous allons, comme la mort, le dévorer vif, tout entier, pareil à ceux qui descendent à la fosse. 13. Nous trouverons le magot, un vrai butin à remplir nos maisons. 14. Tente ta chance avec nous, nous ferons tous bourse commune. 15. Eh bien, mon fils, ne marche pas avec eux, ne mets pas les pieds sur leur sentier. 16. Car ils vont au mal d'un pied rapide, ils ont hâte de verser le sang. 17. Rien ne sert de tendre un filet, dit-on, si l'oiseau le voit. 18. C'est contre eux-mêmes qu'ils montent ce coup sanglant, ils traquent leur propre vie. 19. Telle est la voie que briguent les brigands, elle leur coûtera la vie. 20. La sagesse, au dehors, lance un appel, sur les places, elle élève sa voix. 21. Au-dessus du tumulte, elle crie, à l'entrée des portes de la ville, elle tient ce discours. 22. Combien de temps encore, étourdis, allez-vous aimer l'étourderie? Les insolents n'aspirent qu'à l'insolence, et les insensés refusent la connaissance. 23. Tournerez-vous longtemps le dos quand je critique? Contre vous, je laisserai libre cours à mon humeur, je vous ferai savoir ce que j'ai à vous dire. 24. Quand j'ai appelé, vous avez rechigné, quand j'ai tendu la main, nul ne s'en est soucié. 25. Vous avez récusé tous mes conseils, vous n'avez pris à cœur aucune de mes critiques. 26. Eh bien, moi aussi, lors de votre malheur, je rirai, je serai sarcastique quand viendra l'épouvante. 27. Quand elle viendra comme une tourmente, et que le malheur sera là, comme une tornade, quand viendront sur vous la détresse et l'angoisse. 28. Alors on m'appellera et je ne répondrai pas, on me cherchera et ne me trouvera pas. 29. Car ils ont refusé la connaissance et n'ont pas choisi la crainte du Seigneur. 30. Ils n'ont pas pris à cœur mes conseils, ils ont dénigré chacune de mes critiques. 31. Alors, ils dégusteront les fruits de leur conduite, ils pourront se gaver de leurs intrigues. 32. Oui, l'indocilité des étourdis leur sera fatale, et l'insouciance des insensés les perdra. 33. Celui qui m'écoute demeure en sécurité, à l'abri, sans malheur à redouter. Livre des Proverbes chapitre 2. Mon fils, accueille mes paroles, conserve précieusement mes préceptes. 2. L'oreille attentive à la sagesse, le cœur incliné vers la raison. 3. Oui, si tu fais appel à l'intelligence, si tu invoques la raison. 4. Si tu la recherches comme l'argent, si tu creuses comme un chercheur de trésors. 5. Alors tu comprendras la crainte du Seigneur, tu découvriras la connaissance de Dieu. 6. Car c'est le Seigneur qui donne la sagesse, connaissance et raison sortent de sa bouche. 7. Il réserve aux hommes droits la réussite, pour qui marche dans l'intégrité, il est un bouclier. 8. Gardien des sentiers du droit, veillant sur le chemin de ses fidèles. 9. Alors tu comprendras la justice, le jugement, la droiture, seul sentier qui mène au bonheur. 10. Car la sagesse viendra dans ton cœur, la connaissance fera tes délices. 11. La perspicacité te gardera, la raison veillera sur toi. 12. Tu seras préservé des chemins du mal, de l'homme aux propos pervers. 13. De ceux qui délaissent la route droite pour aller sur les chemins de ténèbres. 14. Ils prennent plaisir à faire le mal, ils se complaisent dans la pire des perversités. 15. Leurs routes sont tortueuses, ils ne font que dévier sur leurs pistes. 16. Tu seras préservé de la femme d'un autre, l'étrangère aux paroles enjôleuses. 17. Celle qui a délaissé l'ami de sa jeunesse, oublié l'alliance de son Dieu. 18. Sa maison incline vers la mort, ses détours mènent aux ombres. 19. Quiconque va chez elle n'en reviendra jamais, il n'atteindra jamais la route de la vie. 20. C'est pourquoi il te faut prendre le bon chemin,
gardez la route des justes. 21 Les hommes droits habiteront le pays, les gens intègres y resteront. 22 Mais les méchants seront extirpés du pays, les fourbes en seront arrachés. Livre des Proverbes chapitre 3. Mon fils, n'oublie pas mon enseignement, que ton cœur observe mes préceptes. De la longueur de tes jours, les années de ta vie, et ta paix en seront augmentées. 3 Que fidélité et loyauté ne te quittent pas, attache-les à ton cou, écris-les sur les tablettes de ton cœur. 4 Tu trouveras grâce et seras rayonnant aux yeux de Dieu et des hommes. 5 De tout ton cœur, fais confiance au Seigneur, ne t'appuie pas sur ton intelligence. 6 Reconnais-le, où que tu ailles, c'est lui qui aplanit ta route. 7 Ne te complais pas dans ta sagesse, crains le Seigneur, écarte-toi du mal. 8 Voilà le traitement pour ton corps, l'élixir pour tes os. 9 Rends gloire au Seigneur avec tes biens, donne-lui les prémices de ton revenu. 10 Tes greniers se rempliront de blé, le vin nouveau débordera de tes cuves. 11 Mon fils, ne rejette pas les leçons du Seigneur, ne dédaigne pas ses critiques. 12 Car le Seigneur reprend celui qu'il aime, comme fait un père pour le fils qu'il chérit. 13 Heureux qui trouve la sagesse, qui accède à la raison. 14 C'est une bonne affaire, meilleure qu'une affaire d'argent, plus rentable que l'or. 15 La sagesse est plus précieuse que les perles, rien ne l'égale. 16 Dans sa main droite, longueur de jour, dans sa main gauche, richesse et gloire. 17 Ses chemins sont chemins de délices, tous ses sentiers, des lieux de paix. 18 Pour qui la tient, elle est arbre de vie, qui la saisit est un homme heureux. 19 Le Seigneur a fondé la terre avec sagesse, il a établi les cieux avec intelligence. 20 C'est par sa science que les abîmes se sont ouverts et que, des nuages, perle la rosée. 21 Mon fils, ne perds jamais de vue le savoir-faire et la perspicacité. 22 Ils te seront force de vie, une parure à ton cou. 23 Alors tu iras ton chemin avec assurance, ton pied n'achoppera pas. 24 Au moment de dormir, nulle anxiété, une fois endormi, ton sommeil sera doux. 25 Tu n'as rien à craindre, ni l'angoisse soudaine, ni la tourmente qui surprend les méchants. 26 C'est le Seigneur qui sera ton assurance, il gardera ton pied des embûches. 27 Ne refuse pas un bienfait à qui tu le dois, quand ce geste est à ta portée. 28 Ne dis pas à ton prochain, va-t'en, tu reviendras, je donnerai demain, alors que tu as de quoi. 29 Ne travaille pas au malheur de ton prochain, alors qu'il vit sans méfiance auprès de toi. 30 Ne cherche pas de vaine querelle à qui ne t'a pas fait de mal. 31 N'envie pas l'homme violent, n'adopte pas ses procédés. 32 Car le Seigneur a horreur des gens tortueux, il ne s'attache qu'aux hommes droits. 33 Malédiction du Seigneur sur la maison du méchant, bénédiction sur la demeure des justes. 34 Il se moque des moqueurs, aux humbles il accorde sa grâce. 35 Aux sages, la gloire en partage, aux insensés, toute la honte. Livre des Proverbes chapitre 4. Un fils, écoutez les leçons d'un père, soyez attentifs et vous connaîtrez l'intelligence. 2 Oui, c'est une valeur sûre que je vous transmets, ne négligez pas mon enseignement. 3 Moi aussi, j'ai été un fils pour mon père, enfant chéri, unique aux yeux de ma mère. 4 Voilà comment il m'instruisait, que ton cœur reçoive mes paroles, garde mes préceptes et tu vivras. 5 Acquiert la sagesse, acquiert l'intelligence, n'oublie pas, ne te détourne pas de ce que dit ma bouche. 6 La sagesse, ne l'abandonne pas, elle te gardera, aime-la, elle veillera sur toi. C'est ainsi commence la sagesse, elle s'acquiert. Cède tout ce que tu as pour acquérir l'intelligence. 8 Ouvre-lui la voie, elle t'élèvera, si tu l'embrasses, elle fera ta gloire. 9 Elle posera sur ta tête un diadème de grâce, elle te couronnera de splendeur. 10 Écoute, mon fils, accueille mes paroles, les années de ta vie en seront augmentées. 11 Je te conduis par un chemin de sagesse, je te fais cheminer par des sentiers de droiture. 12 Nulle entrave à ta marche, si tu cours, tu ne trébucheras pas. 13 Tiens-toi à la discipline, ne te relâche pas, veille sur elle, elle est ta vie. 14 Sur la route des méchants, ne t'engage pas, ne t'avance pas sur le chemin des malfaiteurs. 15 Évite-le, n'y passe pas, détourne-toi de lui, passe au-delà. 16 Car ils ne dorment pas qu'ils n'aient commis le mal, le sommeil les fuit tant qu'ils n'ont fait chuter personne. 17 C'est de méchanceté qu'ils se nourrissent, d'un vin de violence ils s'abreuvent. 18 La route des justes est lumière d'aurore, sa clarté s'accroît jusqu'au grand jour. 19 Le chemin des méchants, c'est la ténèbre, ils trébuchent sans savoir sur quoi. 20 Mon fils, sois attentif à mes paroles, prête l'oreille à mes propos. 21 Ne les perds pas de vue, garde-les au profond de ton cœur.
22 Pour qui les trouve, ils sont la vie, la guérison de son être de chair. 23 Par-dessus tout, veille sur ton cœur, c'est de lui que jaillit la vie. 24 Éloigne de ta bouche les propos retors, écarte la perfidie de tes lèvres. 25 Sache regarder en face, dirige tes yeux droits devant toi. 26 Aplanis la piste sous tes pieds, tous tes chemins seront sûrs. 27 Ne dévie ni à droite ni à gauche, du mal, écarte ton pied. Livre des Proverbes chapitre 5. Mon fils, sois attentif à ma sagesse, prête l'oreille à mes raisons. 2 Pour garder un esprit avisé, que tes lèvres s'en tiennent au vrai savoir. 3 Oui, le miel coule des lèvres de la femme d'un autre, plus que l'huile, onctueuse est sa bouche. 4 Mais elle laisse à la fin amertume d'absinthe, blessure d'une épée à deux tranchants. 5 Vers la mort descendent ses pas, son pied touche au séjour des morts. 6 Jamais elle n'ouvrira un chemin de vie, ses pistes se perdent sans qu'elle en sache rien. 7 Maintenant, mon fils, écoute-moi, ne t'écarte pas de ce que dit ma bouche. 8 Éloigne de cette femme ton chemin, n'approche pas du seuil de sa maison. 9 Sinon, tu laisseras chez d'autres ta vigueur et tes années au mari sans pitié. 10 Oui, des étrangers dévoreront ton énergie, tu travailleras dur pour la maison d'un autre. 11 Si bien qu'à la fin, tu hurleras, ton corps et ta chair épuisés. 12 Ah, diras-tu, comment ai-je pu haïr la discipline, compter pour rien les avertissements. 13 Je n'ai pas écouté les maîtres, je n'ai pas prêté l'oreille à ceux qui me formaient. 14 Pour un peu, le pire me serait arrivé devant la communauté rassemblée. 15 Bois de l'eau à ta citerne, des eaux vives de ton puits. 16 Tes sources irréelles se répandre au dehors, couler en ruisseaux sur les places. 17 Qu'elle soit pour toi seul, sans partage. 18 Que ta fontaine soit bénie, qu'elle soit ta joie, la femme de ta jeunesse. 19 Biche de tes amours, gracieuse gazelle. Laisse-toi toujours enivrer de ses charmes, reste éperdu d'amour pour elle. 20 Pourquoi, mon fils, t'es prendre d'une autre, enlacer une étrangère. 21 Le Seigneur a les yeux sur les chemins de l'homme, il observe toutes ses pistes. 22 Les crimes du méchant se retournent contre lui, il est captif des liens de son péché. 23 Il mourra, faute de discipline, par trop de folie, il se perdra. Livre des Proverbes chapitre 6. Mon fils, si tu t'es porté caution pour un proche, si tu as dit, marché conclu, pour un étranger. 2 Si tu es piégé par tes propres paroles, prisonnier de tes propres paroles. 3 Alors, fais ceci, mon fils, pour t'en sortir, puisque te voilà entre les mains d'un autre, va, humilie-toi, insiste auprès de lui. 4 Interdis tout sommeil à tes yeux, et tout répit à tes paupières. 5 Échappe-toi, comme la gazelle loin du chasseur, comme l'oiseau de la main de l'oiseleur. 6 Va vers la fourmi, paresseux. Regarde-la marcher et deviens sage. 7 Elle n'a pas de supérieur, ni surveillant ni gouverneur. 8 Et tout l'été, elle fait ses provisions, elle amasse, à la moisson, de quoi manger. 9 Combien de temps vas-tu rester couché, paresseux? Quand vas-tu émerger de ton sommeil? 10 Un somme par-ci, une sieste par-là, s'allonger un moment, se croiser les bras. 11 Et voilà que survient la pauvreté, comme un rôdeur, la misère, comme un garde bien armé. 12 C'est un vaurien, un faux jeton, il se promène, tordant sa bouche. 13 Lançant des clins d'œil, des appels du pied, donnant ses consignes avec les doigts. 14 Le cœur pervers, il prépare des mauvais coups, à tout moment, il déclenche des querelles. 15 Voilà pourquoi, soudain, vient sa ruine, brusquement il est brisé, et c'est sans remède. 16 Il y a 6 choses que le Seigneur déteste, 7 qu'il a en horreur. 17 Le regard hautain, la langue menteuse, les mains qui versent le sang innocent. 18 Le cœur occupé de projets coupables, les pieds qui s'empressent de courir au mal. 19 Le faux témoin qui ment comme il respire, et l'homme qui déclenche des querelles entre frères. 20 Garde les préceptes de ton père, mon fils, ne rejette pas l'enseignement de ta mère. 21 Tiens-les toujours fixés à ton cœur, attache-les à ton cou. 22 Dans tes démarches, ils te guideront, dans ton sommeil, ils te garderont, à ton réveil, ils te tiendront compagnie. 23 Car ces préceptes sont une lampe, l'enseignement, une lumière, instruction et discipline sont un chemin de vie. 24 Ainsi, tu seras gardé de la femme mauvaise, des propos enjôleurs de l'étrangère. 25 Ne convoite pas sa beauté dans ton cœur, ne succombe pas à ses œillades. 26 À la prostituée, il suffit de gagner son pain, la femme mariée, elle, pourchasse celui qui l'enrichira. 27 Peut-on mettre du feu dans sa poche sans brûler ses vêtements?
28 Peut-on marcher sur des charbons ardents sans se griller les pieds? 29 De même, courir après la femme de son prochain, nul n'y touchera sans en être puni. 30 Point de mépris pour un voleur si c'est la faim qui l'a poussé. 31 Mais s'il est pris, il doit payer 7 fois plus, tous les biens de sa maison. 32 L'adultère, lui, est un écervelé, il fait d'une femme le bourreau de sa vie. 33 Il recevra coups et affronts, son déshonneur ne s'effacera pas. 34 Car un mari jaloux devient fou de rage, il est sans pitié au jour de la vengeance. 35 Nul dédommagement ne l'apaisera, de multiples cadeaux ne le fléchiront pas. Livre des Proverbes chapitre 7. Mon fils, garde mes paroles, conserve précieusement mes préceptes. 2 Garde mes préceptes et tu vivras, garde mon enseignement comme la prunelle de tes yeux. 3 Attache-les à tes doigts, inscris-les sur la tablette de ton cœur. 4 Dis à la sagesse, tu es ma sœur, à l'intelligence, donne le nom de familière. 5 Alors tu sauras garder de la femme d'un autre, de l'étrangère aux propos enjôleurs. 6 Comme j'étais à la fenêtre, chez moi, je regardais à travers la claire-voie. 7 Je vis quelques étourdis et, parmi ces garçons, je remarquai un jeune écervelé. 8 Il passait par la venelle, près d'un recoin, il filait vers une maison. 9 Le soir venu, à la tombée du jour, s'enfonçant dans les ténèbres de la nuit. 10 Et voici qu'une femme s'en va vers lui avec des allures de prostituée aux aguets. 11 Elle trépigne, provocante, incapable de rester à la maison. 12 Un pas dans la ruelle, 2 pas sur la place, elle guette à tous les coins de rue. 13 Elle l'attrape et l'embrasse et, d'un air effronté, lui déclare. 14 Je dois offrir un sacrifice de paix, et aujourd'hui, je viens accomplir mon vœu. 15 Aussi, je suis sorti pour te rencontrer, je cherchais à te voir et je t'ai trouvé. 16 J'ai paré mon lit de couverture, d'un tissu d'Égypte multicolore. 17 Et sur ma couche, j'ai répandu la myrrhe, l'aloès et le cinnamome. 18 Viens. Que l'amour nous enivre jusqu'au matin, prenons du plaisir à nous aimer. 19 Tu sais, mon mari n'est pas chez lui, il est en voyage au loin. 20 Il a emporté l'argent de la bourse, il ne rentrera qu'à la pleine lune. 21 Avec tout son talent, elle le séduit et, de ses lèvres enjôleuses, elle l'entraîne. 22 Soudain le voilà qui la suit, comme le bœuf qu'on mène à l'abattoir, comme l'insensé qui gambade avant d'être châtié. 23 Jusqu'à ce qu'une flèche lui ait crevé le foie. Ainsi l'oiseau se jette dans le filet, sans savoir qu'il y va de sa vie. 24 Et maintenant, fils, écoute-moi, fais attention à mes propos. 25 Ne laisse pas ton cœur se détourner vers ses chemins, ne t'égare pas sur ses sentiers. 26 Car nombreux sont ceux qu'elle a blessés à mort, innombrables, tous ceux qu'elle a tués. 27 Sa maison, c'est le chemin du séjour des morts, la descente aux enfers. Livre des Proverbes chapitre 8. N'est-ce pas la sagesse qui appelle, la raison qui élève sa voix? 2 En haut de la montée, sur la route, postée à la jonction des chemins. 3 Près des portes, aux abords de la cité, à l'entrée des passages, elle clame. 4 C'est vous, les humains, que j'appelle, ma voix s'adresse aux fils d'Adam. 5 Vous, les naïfs, devenez habiles, vous, les insensés, devenez raisonnables. 6 Écoutez bien, mon discours est capital, j'ouvre mes lèvres pour dire la droiture. 7 Oui, c'est la vérité que je ne cesse d'annoncer, mes lèvres ont la malice en horreur. 8 Les paroles de ma bouche ne sont que justice, en elles, rien d'oblique ni de retort. 9 Toutes sont claires pour qui a l'intelligence, et droites pour qui a trouvé la connaissance. 10 Choisissez mes leçons et non pas l'argent, la connaissance plutôt que l'or fin. 11 La sagesse vaut mieux que les perles, rien ne l'égale. 12 Moi, la sagesse, j'habite avec l'habileté, j'ai appris à connaître bien des finesses. 13 La crainte du Seigneur, c'est la haine du mal. Je hais l'orgueil, l'arrogance, le chemin du mal et la bouche perverse. 14 À moi le conseil et l'efficacité, c'est moi l'intelligence, à moi la vigueur. 15 Par moi, les rois agissent en rois et les souverains édictent ce qui est juste. 16 Par moi, les princes agissent en princes, tous les chefs ont autorité dans le pays. 17 Moi, j'aime ceux qui m'aiment, ceux qui me recherchent me trouvent. 18 Avec moi, la richesse et la gloire, fortune durable et juste prospérité. 19 Mon fruit est meilleur que l'or fin, ce qui vient de moi, meilleur qu'un argent purifié. 20 Sur le chemin de la justice je m'avance, sur le sentier du droit. 21 Je donne un bel héritage à ceux qui m'aiment, je remplis leur trésor. 22 Le Seigneur m'a faite pour lui, principe de son action, première de ses œuvres, depuis toujours.
23 Avant les siècles j'ai été formé, dès le commencement, avant l'apparition de la terre. 24 Quand les abîmes n'existaient pas encore, je fus enfanté, quand n'étaient pas les sources jaillissantes. 25 Avant que les montagnes ne soient fixées, avant les collines, je fus enfanté. 26 Avant que le Seigneur n'ait fait la terre et l'espace, les éléments primitifs du monde. 27 Quand il établissait les cieux, j'étais là, quand il traçait l'horizon à la surface de l'abîme. 28 Qu'il amassait les nuages dans les hauteurs et maîtrisait les sources de l'abîme. 29 Quand il imposait à la mer ses limites, si bien que les eaux ne peuvent enfreindre son ordre, quand il établissait les fondements de la terre. 30 Et moi, je grandissais à ses côtés. Je faisais ses délices jour après jour, jouant devant lui à tout moment. 31 Jouant dans l'univers, sur sa terre, et trouvant mes délices avec les fils des hommes. 32 Et maintenant, fils, écoutez-moi. Heureux ceux qui gardent mes chemins. 33 Écoutez l'instruction et devenez sages, ne la négligez pas. 34 Heureux l'homme qui m'écoute, qui veille à ma porte jour après jour, qui monte la garde devant chez moi. 35 Qui me trouve à trouver la vie, c'est une bienveillance du Seigneur. 36 Qui m'offense se fait tort à lui-même, me haïr, c'est aimer la mort. Livre des Proverbes chapitre 9. 1 La sagesse a bâti sa maison, elle a taillé cette colonne. 2 Elle a tué ses bêtes, et préparé son vin, puis a dressé la table. 3 Elle a envoyé ses servantes, elle appelle sur les hauteurs de la cité. 4 Vous, étourdis, passez par ici. À qui manque de bon sens, elle dit. 5 Venez, mangez de mon pain, buvez le vin que j'ai préparé. 6 Quittez l'étourderie et vous vivrez, prenez le chemin de l'intelligence. 7 Qui corrige l'insolent ne reçoit que mépris, qui reprend le méchant s'en trouve sali. 8 Ne reprends pas l'insolent, il va te haïr, reprends le sage, il t'aimera. 9 Si tu donnes au sage, il devient plus sage, si tu instruis le juste, il progresse encore. 10 La sagesse commence avec la crainte du Seigneur, connaître le Dieu saint, voilà l'intelligence. 11 Par mois, se multiplient tes jours et s'augmentent les années de ta vie. 12 Si tu es sage, c'est pour toi que tu es sage, si tu fais l'insolent, toi seul en pâtiras. 13 Dame folie fait du tapage, c'est une étourdie qui ne connaît rien. 14 Assise à la porte de sa maison, elle trône sur les hauteurs de la cité. 15 Pour appeler les passants qui vont droit leur chemin. 16 Vous, étourdis, passez par ici. À qui manque de bon sens, elle dit. 17 Bien douce est l'eau qu'on a volée, savoureux, le pain pris en secret. 18 Et lui ne sait pas que des ombres sont là, que ses invités descendent au séjour des morts. Livre des Proverbes chapitre 10. Un proverbe de Salomon. Le fils sage fait la joie de son père, le fils insensé désole sa mère. Deux bien mal acquis ne profitent jamais, c'est la justice qui délivre de la mort. 3 Le Seigneur ne laisse pas le juste mourir de faim, il rejette l'avidité des méchants. 4 Main nonchalante appauvrie, main diligente enrichie. 5 Qui récolte en été est quelqu'un d'avisé, qui dort à la moisson est digne de mépris. 6 Bénédiction sur la tête du juste. La bouche du méchant dissimule sa violence. 7 On se souvient du juste pour le bénir, mais le renom des méchants se flétrit. 8 Un cœur sage accepte des règles, un sot bavard court à sa perte. 9 Qui marche droit marche en sécurité, qui louvoie sur son chemin sera démasqué. 10 Qui fait des clins d'œil provoque des troubles, qui reproche avec franchise fait œuvre de paix. 11 La bouche du juste est source de vie, la bouche du méchant dissimule sa violence. 12 La haine suscite des querelles, l'amour couvre toutes les offenses. 13 Sur les lèvres intelligentes se trouve la sagesse, et le bâton, sur le dos de l'écervelé. 14 Les sages gardent leur savoir comme un trésor, mais la bouche du sot, c'est le désastre imminent. 15 La fortune du riche est sa citadelle, la misère, la terreur des faibles. 16 Le salaire du juste lui sert à vivre, les gains du méchant ne servent qu'à pécher. 17 Qui retient une leçon devient chemin de vie, qui néglige les avertissements fourvoie. 18 Qui a le mensonge aux lèvres dissimule sa haine, qui propage la calomnie est un insensé. 19 À trop parler on n'évite pas le péché, qui tient sa langue est bien avisé. 20 Argent de bon aloi, la langue du juste. Le cœur des méchants n'a guère de valeur. 21 Les propos des justes nourrissent la multitude, mais les sots meurent d'avoir l'esprit borné. 22 La bénédiction du Seigneur enrichit, et l'effort de l'homme n'y ajoute rien. 23 Le plaisir de l'insensé, commettre des horreurs, celui de l'homme réfléchi, la sagesse. 24 Ce que redoute le méchant lui échoit, ce que désirent les justes leur est accordé. 25 Que passe une tempête,
et le méchant n'est plus, le juste reste inébranlable. 26 Vinaigre sur les dents, fumée dans les yeux, tel est le paresseux pour ceux qui l'emploient. 27 La crainte du Seigneur accroît les jours, les années des méchants sont comptées. 28 L'espérance des justes est joie, pour les méchants, tout espoir est perdu. 29 Le chemin du Seigneur est un lieu sûr pour l'homme intègre et un désastre pour ceux qui font le mal. 30 Jamais le juste ne sera ébranlé, les méchants n'habiteront pas le pays. 31 La bouche du juste a pour fruit la sagesse, la langue perverse sera coupée. 32 Les lèvres du juste savent être bienveillantes, les méchants n'ont que perversité à la bouche. Livre des Proverbes chapitre 11. 1 Le Seigneur a horreur des balances truquées, le poids exact lui plaît. 2 Que vienne l'arrogance, viendra le mépris. La sagesse est avec les humbles. 3 L'intégrité des honnêtes gens les guidera, la perfidie des fourbes les mènera à la ruine. 4 La fortune n'est d'aucune utilité au jour de la colère, c'est la justice qui délivre de la mort. 5 La justice des gens intègre leur trace un droit chemin, et le méchant succombe à sa propre méchanceté. 6 La justice des honnêtes gens les rendra libres, les fourbes restent prisonniers de leur convoitise. 7 À la mort du méchant, son espoir périt, c'est peine perdue de compter sur les richesses. 8 Un juste est tiré de l'angoisse, un méchant y tombe à sa place. 9 Par sa langue l'impie détruit son voisin, les justes le savent et se tirent d'affaire. 10 Le succès des justes réjouit la cité, la perte des méchants fait exploser sa joie. 11 La bénédiction du aux hommes droits grandit la cité, la bouche des méchants l'anéantit. 12 Qui se moque du voisin est un écervelé, l'homme intelligent se tait. 13 Qui colporte des cancans trahira le secret, l'homme de confiance n'en soufflera mot. 14 Sans l'art de gouverner, un peuple tombe, un conseil élargi le sauvera. 15 Qui cautionne un inconnu s'attire des ennuis, refuser toute caution, c'est plus sûr. 16 Une femme charmante reçoit des hommages, l'homme énergique capte la richesse. 17 Un homme bon se fait du bien à lui-même, un homme dur se rend malheureux. 18 Le salaire du méchant n'est qu'illusion, à qui sème la justice, la récompense est assurée. 19 Oui, la justice mène à la vie, qui poursuit le mal va vers la mort. 20 Le Seigneur a horreur des esprits retors, les gens à la conduite intègre lui plaisent. 21 Promis, juré, le malfaiteur ne restera pas impuni, mais la race des justes sera sauve. 22 Comme l'anneau d'or au groin d'un pourceau, une jolie femme dépourvue de tact. 23 Les justes n'ont qu'un désir, le bien. Pour les méchants, rien d'autre à espérer que la colère. 24 Tel est prodigue et s'enrichit encore, tel autre, économe à l'excès, n'y gagne que misère. 25 Une personne généreuse deviendra prospère, qui donne à boire sera lui-même désaltéré. 26 Le peuple maudit celui qui accapare le blé, il bénit celui qui le met sur le marché. 27 Qui poursuit le bien cherche aussi à plaire, tendre au mal, c'est en faire les frais. 28 Qui se fie à sa richesse tombera, comme un arbre verdoyant, le juste fleurira. 29 Qui perturbe sa maison héritera le vent, et le sot sera l'esclave de l'homme au cœur sage. 30 Le fruit du juste devient arbre de vie, le sage entraîne les autres à sa suite. 31 Si le juste reçoit rétribution sur cette terre, combien plus le méchant et le pécheur. Livre des Proverbes chapitre 12. Un qui aime la discipline est ami du savoir, qui déteste la critique est un abruti. 2 L'homme de bien gagne la faveur divine, le Seigneur condamne le rusé. 3 Nul ne trouve appui dans la méchanceté, la racine des justes tient ferme. 4 Une femme parfaite est la couronne de son mari, une femme sans pudeur, le cancer de ses os. 5 Les projets du juste sont droits, les manœuvres du méchant, des tromperies. 6 Les paroles des méchants sont embûches meurtrières, la bouche des honnêtes gens les en garde. 7 Bouscule les méchants, ils disparaissent. La maison des justes tient bon. 8 On loue quelqu'un pour son bon sens, l'esprit tordu mérite le mépris. 9 Mieux vaut être méprisé, mais avoir un serviteur, que faire l'important et manquer de pain. 10 Le juste connaît les besoins de ses bêtes, le méchant n'a que cruauté à la place du cœur. 11 Qui travaille sa terre aura du pain à satiété, qui poursuit des chimères est un écervelé. 12 Le méchant convoite des proies misérables, la racine du juste donnera du fruit. 13 Des lèvres criminelles sont un piège dangereux, mais le juste échappe à son étreinte. 14 Chacun, du fruit de sa bouche, peut tirer grand bien, comme chacun recueille le salaire de ses mains. 15 Le chemin de l'insensé paraît droit à ses yeux, mais un sage accepte le conseil. 16 L'insensé manifeste, sur l'heure, son dépit, bien avisé qui reste sourd à l'injure. 17 Le témoin véridique manifeste ce qui est juste, le faux témoin ne cesse de tromper. 18 Les bavards,
c'est comme des coups d'épée, mais la langue des sages guérit. 19 paroles vraies subsistent à jamais, propos menteurs, le temps d'un clin d'œil. 20 déceptions pour le cœur de ceux qui trament le mal, joie pour les conseillers de paix. 21 aucun malheur ne frappe le juste, mais les méchants sont comblés de maux. 22 le Seigneur a horreur des lèvres menteuses, qui agit loyalement lui plaît. 23 l'homme avisé ne montre pas sa science mais le cœur de l'insensé crie sa folie. 24 la main active aura le pouvoir, le paresseux aura les corvées. 25 un souci dans le cœur déprime, une bonne parole ramène la joie. 26 le juste montre la voie à son ami, le chemin des méchants les égare. 27 points de gibier à rôtir chez les fainéants, le bien le plus précieux de l'homme est son activité. 28 sur le sentier de la justice, la vie. Qui prend ce chemin ne mourra pas. Livre des Proverbes chapitre 13. 1 le fils sage écoute les leçons de son père, l'insolent reste sourd aux menaces. 2 on peut tirer de la parole un fruit savoureux, mais les fourbes n'ont faim que de violence. 3 qui surveille ses lèvres garde son âme, qui ouvre trop le bec court au désastre. 4 le paresseux soupire, et rien ne vient, les gens actifs ne restent pas sur leur faim. 5 le juste déteste le mensonge, le méchant tempeste et fait scandale. 6 leur justice protège ceux qui marchent droit, le péché fait la ruine des méchants. 7 tel joue aux riches, qui n'a rien du tout, et tel joue aux pauvres, qui a de grands biens. 8 la fortune d'un homme lui sert de rançon, pour le pauvre aucun bruit de menace. 9 la lumière des justes est joyeuse, la lampe des méchants s'éteint. 10 la vaine prétention cause des polémiques, la sagesse est avec celui qui prend conseil. 11 fortune trop soudaine s'évanouira, qui amasse peu à peu la verra grossir. 12 attente prolongée, cœur dolent, désir satisfait, arbre de vie. 13 qui fait fi des conseils le paiera, qui respecte un ordre aura sa récompense. 14 l'enseignement du sage est source de vie, il détourne des pièges mortels. 15 un bon discernement permet de trouver grâce, le chemin des traîtres est interminable. 16 tout homme avisé agit à bon escient, mais l'insensé déploie sa folie. 17 un messager malveillant tombera dans le malheur, le remède, c'est un ambassadeur fidèle. 18 misère et mépris à qui refuse l'éducation, gloire à celui qui tient compte des avertissements. 19 un désir comblé est bien doux pour l'âme. Les insensés ont horreur de s'écarter du mal. 20 qui fait route avec les sages deviendra sage, qui fréquente les insensés tournera mal. 21 le malheur poursuit les pécheurs, le bonheur récompense les justes. 22 à ses petits-enfants l'homme de bien transmet son héritage, au juste est réservée la fortune du pécheur. 23 il y a beaucoup à manger quand les pauvres défrichent, que l'un vienne à périr, quelle injustice. 24 qui ménage sa trique n'aime pas son fils, qu'il aime vraiment veille à le corriger. 25 le juste mange à satiété, l'estomac des méchants reste vide. Livre des Proverbes chapitre 14. Une sagesse de femme bâtit sa maison, folie la détruit de sa propre main. 2 qui craint le Seigneur marche avec droiture, qui dévie en ses chemins le méprise. 3 sur la bouche de l'insensé pointe l'orgueil, les lèvres des sages s'en garderont. 4 nulle bête de trait, la mangeoire est vide, les récoltes sont belles quand le taureau est fort. 5 un témoin véridique ne ment pas, le faux témoin ment comme il respire. Si l'insolent cherche la sagesse, mais en vain. Le savoir est à la portée de l'homme intelligent. 7 détourne-toi de l'insensé, tu n'apprendras de ses lèvres rien qui vaille. 8 la sagesse de l'homme avisé éclaire son chemin, la folie des insensés ne fait que les tromper. 9 les fous se moquent des sacrifices d'expiation, les gens honnêtes y trouvent grâce. 10 seul le cœur connaît sa peine, et à sa joie, nul ne prend part. 11 la maison des méchants sera rasée, la demeure des honnêtes gens sera florissante. 12 il y a un chemin qui semble droit, mais au terme, ce sont des chemins de mort. 13 même dans le rire, un cœur peut s'attrister, et au terme, la joie se changer en affliction. 14 un cœur pervers se satisfait de sa conduite, et plus encore, un homme de bien. 15 le naïf croit tout ce qu'on lui dit, l'homme avisé regarde où il met les pieds. 16 le sage craint le mal et s'en détourne, l'insensé fonce, plein d'assurance. 17 l'homme impatient fait des sottises, et l'intrigant se rend odieux. 18 les naïfs ont en partage la bêtise, la science est la couronne des gens avisés. 19 des mauvais s'inclineront devant les bons, des méchants attendront à la porte du juste. 20 un pauvre est rejeté, même par son ami, mais il y a foule pour aduler un riche. 21 qui méprise son prochain est un pécheur. Heureux qui a pitié des petites gens. 22 ne s'égarent-ils pas, les artisans du mal? Ils sont fidèles et loyaux, les artisans du bien.
23 En tout labeur on trouve du profit, mais le bavardage ne mène qu'à l'indigence. 24 La couronne des sages, c'est leur richesse, mais la folie des insensés reste folie. 25 Ils sauvent des vies, le témoin qui dit vrai, le faux témoin ne cesse de tromper. 26 La crainte du Seigneur assure puissamment, il est un refuge pour ses enfants. 27 La crainte du Seigneur est source de vie, elle détourne des pièges mortels. 28 Un peuple nombreux donne prestige au roi, le déclin de la population consterne le prince. 29 L'homme patient a du discernement, l'impulsif arbore sa folie. 30 Un cœur paisible est vie pour le corps, la passion est un cancer pour les os. 31 Qui exploite le faible insulte Dieu qui l'a fait, qui a pitié du misérable l'honorer. 32 Le méchant est terrassé par sa malice, dans la mort même, le juste garde confiance. 33 Dans un cœur intelligent repose la sagesse, au milieu des insensés, elle se fera connaître. 34 La justice grandit une nation, le péché est la honte des peuples. 35 Le serviteur avisé à la faveur du roi, l'effronté n'a droit qu'à sa fureur. Livre des Proverbes chapitre 15. Une réponse paisible calme la fureur, un mot blessant déclenche la colère. 2 La langue des sages rend la science aimable, la bouche des insensés ne débite que des sottises. 3 En tout lieu, les yeux du Seigneur, ils observent les méchants et les bons. 4 La langue qui réconforte est un arbre de vie, perfide, elle vous coupe le souffle. 5 Un sot se moque des leçons de son père, bien avisé qui tient compte des avertissements. 6 La maison du juste regorge de richesses, les gains du méchant sont précaires. 7 Les lèvres des sages sèment le savoir, pour le cœur des insensés, il n'en va pas ainsi. 8 Le sacrifice des méchants, le Seigneur l'a en horreur, mais il accueille la prière des honnêtes gens. 9 Le chemin du méchant fait horreur au Seigneur, il aime celui qui recherche la justice. 10 Rude leçon pour qui s'écarte du sentier, refuser l'avertissement, c'est la mort. 11 Le séjour des morts et l'abîme sont devant le Seigneur, à plus forte raison le cœur des hommes. 12 Un insolent n'aime pas qu'on le reprenne, aussi ne va-t-il guère avec les sages. 13 À cœur joyeux, visage épanoui, à cœur chagrin, soupir désolé. 14 Un cœur intelligent recherche le savoir, la bouche des insensés se repaît de sottises. 15 Pour le malheureux, tous les jours sont mauvais, pour le cœur content, c'est un perpétuel festin. 16 Mieux vaut peu, avec la crainte du Seigneur, qu'un grand trésor et ses embarras. 17 Mieux vaut un plat de légumes servi avec amour que du veau gras et de la haine. 18 Un homme irascible provoque la querelle, un homme patient apaise la dispute. 19 Le chemin du paresseux est un buisson de ronces, la route des honnêtes gens est dégagée. 20 Le fils sage fait la joie de son père, insensé, l'homme qui méprise sa mère. 21 L'écervelé se complaît dans sa bêtise, l'homme intelligent va droit son chemin. 22 Sans concertation, le projet avorte, un conseil élargi lui donne consistance. 23 Quel plaisir de trouver la répartie. Quelle est bonne, la parole qui tombe à pic. 24 Pour l'homme avisé, le sentier de vie est une montée, il évite ainsi la descente au séjour des morts. 25 La maison des orgueilleux, le Seigneur la renverse, il fixe les bornes du terrain de la veuve. 26 Le Seigneur a horreur des calculs pervers, les paroles bienveillantes sont pures. 27 Péril en la demeure pour l'homme âpre au gain. Qui refuse tout pot de vin vivra. 28 Le juste réfléchit en son cœur avant de répondre, la bouche du méchant vomit le mal. 29 Le Seigneur est loin des méchants, mais il écoute la prière des justes. 30 Un regard lumineux réjouit le cœur, une bonne nouvelle donne des forces. 31 Qui sait écouter les leçons de la vie aura sa place entre les sages. 32 Qui refuse l'éducation se méprise lui-même, qui écoute les leçons gagne en intelligence. 33 La crainte du Seigneur est école de sagesse, avant les honneurs, l'humilité. Livre des Proverbes chapitre 16. Dans son cœur, l'homme propose, par sa parole, Dieu dispose. 2 Chacun trouve sa conduite pure, mais le Seigneur pèse les esprits. 3 Remets ton action au Seigneur, et tes projets réussiront. 4 Le Seigneur a tout fait selon son dessein, même le méchant, pour les jours de malheur. 5 Le Seigneur a horreur des prétentieux, promis, jurés, ils ne resteront pas impunis. Si fidélité et loyauté effacent une faute, la crainte du Seigneur détourne du mal. 7 Quand le Seigneur apprécie la conduite de l'homme, il lui concilie même ses ennemis. 8 Mieux vaut peu dans la justice que de grands profits hors du droit. 9 L'homme, en son cœur, fait des projets de route, et le Seigneur dirige ses pas. 10 Sentence sur les lèvres du roi, quand il juge, sa bouche est infaillible. 11 Une balance juste plaît au Seigneur, chacun des poids est son œuvre. 12 Les rois ont le mal en horreur,
car la justice affermit le trône. 13 Des lèvres justes ont la faveur du roi, il aime celui qui parle avec droiture. 14 La fureur du roi est messagère de mort, mais un sage saura l'apaiser. 15 La lumière sur le visage du roi donne la vie, sa faveur est comme une pluie de printemps. 16 Mieux vaut acquérir la sagesse que l'or, et l'intelligence plutôt que l'argent. 17 La route des hommes droits se détourne du mal, qui surveille son chemin garde sa vie. 18 L'orgueil précède l'effondrement, et la prétention, la chute. 19 Mieux vaut être humble parmi des gens modestes, que partager un butin avec des orgueilleux. 20 Un homme avisé trouvera le bonheur, qui se fie au Seigneur est plus heureux encore. 21 La sagesse du cœur, on l'appelle intelligence, la douceur des paroles aide à apprendre. 22 Le bon sens, pour qui le possède, est source de vie, mais les fous n'enseignent que folie. 23 Le sage, en son cœur, affine ses propos, et sa parole aide à apprendre. 24 Les paroles aimables sont un rayon de miel, douces au palais, elles redonnent des forces. 25 Il y a un chemin qui semble droit, mais au terme, ce sont des chemins de mort. 26 L'estomac du travailleur l'oblige à travailler, c'est la faim qui le presse. 27 Le vaurien prépare un mauvais coup, sur ses lèvres, c'est comme un feu dévorant. 28 Un pervers sème la discorde, le calomniateur divise les amis. 29 Un violent entraîne son compagnon et lui fait prendre le mauvais chemin. 30 S'il ferme les yeux, c'est qu'il médite un coup pervers, s'il serre les lèvres, le mal est fait. 31 Les cheveux blancs sont une couronne splendide, on la trouve sur les chemins de la justice. 32 L'homme patient vaut mieux que le héros, mieux vaut maîtriser son humeur que prendre une ville. 33 On tire au sort avec un dé, mais le Seigneur décide de tout. Livre des Proverbes chapitre 17. Un mieux vaut du pain sec, et la paix, qu'une salle de banquet pleine de discorde. 2 Un serviteur avisé supplantera le fils indigne, avec les frères il aura part à l'héritage. 3 Comme le creuset pour l'argent, et le fourneau pour l'or, le Seigneur éprouve les cœurs. 4 Le malfaiteur s'intéresse à qui parle de fraude, le menteur tend l'oreille aux propos pernicieux. 5 Qui se moque d'un pauvre insulte Dieu qui l'a fait, qui se réjouit du malheur ne restera pas impuni. 6 Couronne des vieillards, leurs petits-enfants. Fierté des fils, leurs pères. 7 L'abruti n'a que faire d'un langage distingué, et moins encore, un prince, du langage menteur. 8 Les pots de vin portent chance, aux yeux du donateur, où qu'il aille, tout lui sourit. 9 Qui cherche l'amitié ignore l'offense, qui revient sur l'affaire divise les amis. 10 Un reproche fait plus d'effet à l'homme intelligent que 100 coups de bâton à l'insensé. 11 Aux révoltés qui n'aspirent qu'au mal, on dépêche un émissaire sans pitié. 12 Plutôt tomber sur une ours privée de ses petits que sur un insensé en plein délire. 13 Qui rend le mal pour le bien voit le mal ne plus quitter sa maison. 14 Début de querelle, torrent qui déferle, avant d'en venir au procès, renonce. 15 Justifier le coupable, donner tort à l'innocent, deux choses dont le Seigneur a horreur. 16 À quoi bon de l'argent dans la main d'un insensé? Pour acheter la sagesse? Il n'a rien dans la tête. 17 On a des amis en tout temps, mais un frère est là pour le temps de la détresse. 18 C'est un écervelé, l'homme qui dit « marché conclu » et se porte caution pour un proche. 19 Qui aime la querelle aime le péché. La folie des grandeurs entraîne la chute. 20 Un esprit retors ne trouve pas le bonheur, qui a la langue perfide tombe dans le malheur. 21 Engendrer un insensé, quelle tristesse! Le père d'un imbécile n'est pas à la fête. 22 À cœur joyeux, santé florissante. L'esprit chagrin dessèche jusqu'à l'os. 23 Le méchant accepte un pot de vin sous le manteau pour entraver le cours de la justice. 24 L'homme intelligent a devant lui la sagesse, l'insensé la cherche des yeux au bout du monde. 25 Un fils insensé ne fait qu'irriter son père, et désole sa mère. 26 Punir un innocent est inadmissible, frapper des gens de bien n'est pas correct. 27 Qui sait tenir sa langue a du discernement, qui garde son sang-froid est homme de réflexion. 28 S'il se tait, même un sot passe pour sage, bien malin, celui qui ne dit mot. Livre des Proverbes chapitre 18. Un qui reste en marge n'en fait qu'à sa tête, tout bon conseil l'exaspère. De l'insensé n'a pas envie de réfléchir, mais seulement d'étaler ses idées. 3 Quand arrive le méchant, arrive aussi le mépris, avec les affronts, le déshonneur. 4 Une eau profonde, les paroles de l'homme. Torrent jaillissant, la source de la sagesse. 5 Inadmissible de réhabiliter un coupable en privant le juste de son droit. Si l'insensé a sur les lèvres la contestation, sa bouche incite à en venir au coup.
7. Les propos de l'insensé font sa ruine, ses lèvres lui sont un piège. 8. Les mots du calomniateur, quel régal! On s'en délecte jusqu'au plus profond. 9. Celui qui se relâche dans son travail et celui qui le sabote son frère. 10. Le nom du Seigneur est une tour fortifiée, le juste y court, hors d'atteinte. 11. La fortune du riche est sa citadelle, il y voit son rempart. 12. Avant la chute, le cœur s'exalte, avant la gloire, il s'humilie. 13. Rétorquer avant d'écouter, sottise et confusion. 14. Un bon moral rétablit le malade, un moral au plus bas, qui le relèvera? 15. Un cœur intelligent veut acquérir la connaissance, l'oreille des sages la recherche. 16. Des cadeaux ouvrent les portes, ils introduisent chez les grands. 17. Qui plaide en premier semble avoir raison, vienne la partie adverse, elle contestera. 18. Le tirage au sort met fin à la querelle, il départage même les puissants. 19. Un frère offensé se ferme plus qu'une forteresse, la querelle bloque comme le verrou d'une citadelle. 20. Chacun, du fruit de sa bouche, tire profit, du produit de ses lèvres il se rassasie. 21. La mort et la vie sont au pouvoir de la langue, qui aime la parole mangera de son fruit. 22. Il trouve le bonheur celui qui trouve femme, c'est une bienveillance du Seigneur. 23. Aux supplications du pauvre le riche répond durement. 24. Il y a des relations qui tournent mal, mais il y a l'ami plus attaché qu'un frère. Livre des Proverbes chapitre 19. Un mieux vaut un pauvre à la conduite intègre qu'un homme aux propos retors, c'est lui l'insensé. 200. La réflexion, le zèle ne vaut rien, qui se précipite manque son but. 3. La sottise d'un homme entrave sa route, et c'est contre Dieu qu'il tourne sa colère. 4. La fortune multiplie les relations, mais le faible voit partir son seul ami. 5. Un faux témoin ne reste pas impuni, il ment comme il respire, il n'en réchappera pas. 6. Il y a foule pour flatter un prince, et chacun veut être l'ami d'un mécène. 7. Tous les frères du pauvre le repoussent, et, bien sûr, ses amis ont pris leur distance, il en parle encore, mais ils ne sont plus là. 8. Qui acquiert du jugement s'aime soi-même, qui reste clairvoyant trouve le bonheur. 9. Un faux témoin ne reste pas impuni, il ment comme il respire, il se perdra. 10. Qu'un insensé ait la vie douce, c'est choquant, qu'un esclave commande au prince, c'est pire encore. 11. Un homme de bon sens retient sa colère, il met son point d'honneur à passer sur l'offense. 12. Rugissement d'un lion, la colère du roi, rosée sur l'herbe, sa faveur. 13. Un fils stupide, c'est une calamité pour son père, les querelles d'une épouse, c'est un goutte à goutte qui n'en finit pas. 14. Maison et fortune sont héritage paternel, mais du Seigneur vient l'épouse avisée. 15. La paresse fait tomber dans l'apathie, l'homme indolent aura faim. 16. Qui garde une règle se garde lui-même, qui ne veille pas à sa conduite mourra. 17. Qui prend pitié du faible prête au Seigneur, il saura lui rendre son bienfait. 18. Corrige ton fils, tant qu'il y a de l'espoir, mais ne t'emporte pas jusqu'à causer sa mort. 19. Une colère violente doit être punie, si tu la tolères, tu incites à recommencer. 20. Écoute les conseils, accepte la correction, tu finiras par t'assagir. 21. Il y a bien des projets dans le cœur d'un homme, le dessein du Seigneur, lui, se réalisera. 22. Ce qu'on attend d'un homme, c'est la bonne foi, mieux vaut un pauvre qu'un menteur. 23. La crainte du Seigneur mène à la vie, vie comblée, lieu de repos inaccessible au malheur. 24. Le paresseux plonge sa main dans le plat, il ne la ramènera même pas jusqu'à sa bouche. 25. Tape sur l'insolent, et l'étourdi en tirera la leçon, critique l'homme intelligent, lui saura comprendre. 26. Qui agresse son père et met en fuite sa mère est un fils indigne par qui vient le déshonneur. 27. Cesse, mon fils, d'écouter les leçons, et tu iras te perdre loin du savoir. 28. Un vaurien témoigne en se moquant du droit, le méchant laisse sa bouche vomir des insanités. 29. Le châtiment est fait pour les insolents, et les coups pour l'échine des insensés. Livre des Proverbes chapitre 20. Un levain provoque, une boisson forte perturbe, quiconque s'y aventure perd toute raison. 2. Rugissements d'un lion, la menace du roi, qui se fâche avec lui risque sa vie. 3. Gloire à l'homme qui évite un procès. Tous les insensés s'y précipitent. 4. En automne, le paresseux ne laboure pas, au temps de la moisson, il cherche, et il n'y a rien. 5. Les projets du cœur sont une eau profonde, l'homme raisonnable épuisera. 6. Tout un chacun proteste de sa bonne foi, mais un homme de confiance, qui le trouvera. 7. Le juste marche droit, heureux ses enfants après lui. 8. Au tribunal, quand le roi préside, d'un regard, il dissipe le mal. 9. Qui peut dire, j'ai purifié mon cœur, maintenant, je suis sans péché. 10. De poids, de mesure, le Seigneur en a horreur.
11 On jugera d'un jeune à sa façon de faire, travaille-t-il proprement, selon les règles. 12 L'oreille qui entend, l'œil qui voit, le Seigneur les a fait l'un et l'autre. 13 Ne prends pas le goût du sommeil, tu deviendrais pauvre, tiens les yeux ouverts, tu seras rassasié. 14 Mauvais. Mauvais, dit l'acheteur, mais, tournant les talons, il se frotte les mains. 15 De l'or, il y en a, des pierres précieuses, il n'en manque pas, mais la parole intelligente, c'est perles rares. 16 Quelqu'un s'est-il porté garant pour un tiers, saisit son manteau, s'il l'a fait pour des étrangers, prends-lui un gage. 17 Il est délicieux, le pain de la fraude, mais après, la bouche en reste pleine de gravier. 18 Avec des projets bien concertés, te voilà sûr, mène la guerre en bon stratège. 19 Qui colporte des cancans trahira le secret, ne fréquente pas les bavards. 20 Qui maudit père et mère, sa lampe s'éteindra au cœur de la nuit. 21 Une fortune acquise en tout hâte finira par te porter malheur. 22 Ne dis pas, je rendrai le mal qu'on m'a fait, compte sur le Seigneur, il te sauvera. 23 Tricher sur le poids, le Seigneur en a horreur, rien de bon dans une balance truquée. 24 C'est le Seigneur qui dirige les pas de l'homme, un mortel, comment saurait-il où il va? 25 Voici un piège, dire à la légère, c'est sacré, et n'y réfléchir qu'après s'être engagé. 26 Le roi sage disperse au vent les méchants, il a traîné sur eux la roue du battage. 27 C'est une lampe divine, l'esprit de l'homme, il explore le tréfonds de son être. 28 Fidélité, loyauté forme la garde du roi, la fidélité affermira son trône. 29 La beauté de la jeunesse, c'est sa vigueur, la parure des anciens, leurs cheveux blancs. 30 Faire saigner la plaie prévient l'infection, ainsi la correction guérit en profondeur. Livre des Proverbes chapitre 21. Le Seigneur dispose du cœur du roi comme d'un canal d'irrigation, il le dirige où il veut. 2 La conduite d'un homme est toujours droite à ses yeux, mais c'est le Seigneur qui pèse les cœurs. 3 Accomplir la justice et le droit plaît au Seigneur plus que le sacrifice. 4 Regarder de haut, se rengorger, ainsi brillent les méchants, mais ce n'est que péché. 5 Les plans de l'homme actif lui assurent du profit, mais la précipitation conduit à l'indigence. 6 Une fortune acquise par le mensonge, illusion fugitive de qui cherche la mort. 7 Les méchants seront victimes de leur violence, car ils refusent d'agir selon le droit. 8 Les méthodes de l'imposteur sont tortueuses, un homme honnête agit droitement. 9 Mieux vaut loger dans un coin de terrasse que partager sa maison avec une mégère. 10 Le méchant ne désire que le mal, il n'a pas un regard de pitié pour son prochain. 11 Quand on punit l'insolent, l'étourdi devient sage, le sage, il suffit de le raisonner pour qu'il comprenne. 12 Le juste considère le clan du méchant, le méchant pervertit les autres pour leur malheur. 13 Qui fait la sourde oreille à la clameur des faibles criera lui-même sans obtenir de réponse. 14 On apaise une colère par un présent discret, la fureur violente par un cadeau sous le manteau. 15 L'exercice du droit est une joie pour le juste, c'est la terreur des malfaisants. 16 L'homme qui erre loin des voies de la raison ira reposer parmi les ombres. 17 Qui aime faire la fête sera sans le sou, qui aime le vin et les parfums ne fera pas fortune. 18 Le méchant paiera pour le juste, et le fourbe, à la place des honnêtes gens. 19 Mieux vaut aller vivre au désert qu'avec une mégère acariâtre. 20 Dans la demeure du sage, abondance et trésor désirables, l'insensé n'en fait qu'une bouchée. 21 Qui poursuit justice et fidélité trouvera la vie et la gloire. 22 Le sage a pris d'assaut une ville de héros, il en a rasé la citadelle, son lieu sûr. 23 Qui garde sa bouche et sa langue se garde lui-même de bien des angoisses. 24 L'orgueilleux, le prétentieux, a pour nom l'insolent. Il n'agit que dans l'orgueil et l'excès. 25 Les désirs du paresseux le tuent, car ses mains refusent de passer à l'acte. 26 Au long du jour, il va de désir en désir, tandis que le juste donne sans compter. 27 Le sacrifice des méchants est une horreur, d'autant plus qu'ils le font dans un esprit perfide. 28 Le faux témoin périra, seul peut parler l'homme qui a entendu. 29 Le méchant prend un air assuré, l'homme droit, lui, avance de pied ferme. 30 Points de sagesse, point de raison, point de projet qui tiennent en face du Seigneur. 31 On équipe son cheval pour le jour du combat, mais c'est le Seigneur qui détient la victoire. Livre des Proverbes chapitre 22. Un plus désirable un nom qu'une grande richesse, plus que l'or et l'argent, la faveur. 2 Un riche et un pauvre se rencontrent, l'un comme l'autre, le Seigneur les a faits. 3 Bien avisé qui voit le malheur et se met à l'abri, l'étourdi passe outre, il le paiera. 4 Fruits de l'humilité, la crainte du Seigneur, et la richesse, et la gloire, et la vie.
5 épines et embûches sur le chemin du pervers, qui tient à la vie s'en écarte. 6 éduque un jeune à mesure de son développement, jamais il ne déviera, même l'âge venu. 7 le riche a pouvoir sur les pauvres, le débiteur sera l'esclave de son créancier. 8 qui sème la fraude récolte le malheur, le fléau de sa frénésie lui sera fatal. 9 qui a bon cœur sera béni, il partage son pain avec le faible. 10 chasse l'insolent, la querelle s'en va, affront et procès prennent fin. 11 qui s'attache à purifier son cœur à des paroles aimables, le roi est son ami. 12 les yeux du Seigneur veillent sur le savoir, mais il réduit à rien les propos trompeurs. 13 le paresseux dit, un lion dehors. Si je sors, je suis mort. 14 gouffre profond, la bouche de la femme d'un autre, y tombent ceux que réprouve le Seigneur. 15 la folie s'agrippe au cœur d'un jeune, le bâton de la correction lui fait lâcher prise. 16 qui opprime le faible le rend fort, qui donne aux riches se rend pauvre. 17 tend l'oreille, écoute les paroles des sages, que ton cœur s'attache à mon savoir. 18 tu prendras plaisir à garder en toi ces paroles, toutes prêtes à venir sur tes lèvres. 19 pour que ta confiance soit dans le Seigneur, je vais t'instruire aujourd'hui, toi aussi. 20 n'ai-je pas écrit pour toi 30 chapitres pleins de conseils et de sciences. 21 afin que tu reconnaisses la parole vraie, que tu fasses un rapport sur à celui qui t'envoie. 22 ne profite pas de la faiblesse du faible, n'écrase pas le pauvre au tribunal. 23 car le Seigneur plaidera leur cause, il ravira la vie de leur ravisseur. 24 ne fréquente pas le coléreux, n'approche pas l'homme irascible. 25 sinon, tu prendras leur manière, tu seras pris au piège. 26 ne sois pas de ceux qui disent « marché conclu » et se portent caution pour un emprunt. 27 si tu n'as pas de quoi rembourser, pourquoi risquer la saisie du lit où tu dors? 28 ne déplace pas une borne ancienne, ce sont tes ancêtres qui l'ont posée. 29 as-tu vu un homme habile à l'ouvrage? C'est au service des rois qu'il a sa place, il ne l'a pas auprès des gens obscurs. Livre des Proverbes chapitre 23. Ainsi tu es à la table d'un grand, fais bien attention à ce qui est devant toi. 2 mets un couteau sur ta gorge si tu es gourmand. 3 ne lorgne pas les bons plats, en manger te décevra. 4 ne cours pas après la richesse, qu'elle cesse de t'obséder. 5 l'as-tu suivi des yeux? Elle a disparu. Car elle se donne des ailes, comme un aigle, elle s'envole vers le ciel. S'il ne partage pas le pain de l'envieux, ne lorgne pas ses bons plats. 7 car il calcule tout, il est ainsi fait, il te dit, mange et bois, mais il n'est pas de cœur avec toi. 8 la bouchée sitôt avalée, tu vas la vomir, et tu en seras pour tes compliments. 9 à l'oreille d'un sot ne dit mot, il n'a que mépris pour tes paroles sensées. 10 ne déplace pas une borne ancienne, n'empiète pas sur la terre des orphelins. 11 car leur défenseur est puissant, il plaiderait leur cause contre toi. 12 dispose ton cœur à l'instruction et tes oreilles aux paroles du savoir. 13 n'hésite pas à corriger ton garçon, il ne va pas mourir pour des coups de baguette. 14 toi, par des coups de baguette, c'est de la tombe que tu le sauveras. 15 mon fils, si tu as le cœur sage, mon cœur à moi se réjouira. 16 et j'exulterai de tout mon être quand tes lèvres parleront avec droiture. 17 que ton cœur n'envie pas les pécheurs, mais qu'il reste tout le jour dans la crainte du Seigneur. 18 il y a, certes, un avenir, tu n'auras pas espéré en vain. 19 et toi, mon fils, écoute et sois un sage, garde ton cœur dans le droit chemin. 20 ne sois pas de ceux qui s'énivrent et qui font bonne chère. 21 car l'ivrogne et le glouton courent à la ruine, il se réveille un jour vêtu de haillons. 22 écoute ton père, c'est lui qui t'a engendré, ne méprise pas ta mère en ses vieux jours. 23 achète la vérité, ne la vend jamais. De même, la sagesse, l'instruction, l'intelligence. 24 il exulte, le père d'un homme juste, celui qui engendre un sage est comblé de joie. 25 que se réjouissent ton père et ta mère, qu'elle exulte, celle qui t'a donné le jour. 26 donne-moi ton cœur, mon fils, que tes yeux suivent mes pas. 27 la prostituée est un gouffre profond, l'étrangère est un puits dont on ne peut sortir. 28 elle aussi, comme un voleur, est aux aguets, multipliant les perfidies entre les hommes. 29 pour qui les aïe? Pour qui les oulala? Pour qui les querelles? Pour qui les soupirs? Pour qui les coups à tort et à travers? Pour qui le regard trouble? 30 pour ceux qui perdent leur temps à s'enivrer, à courir après les boissons fortes. 31 ne lorgne pas le vin qui rougeoie, si beau que soient ses reflets dans la coupe, car il va droit au but. 32 il finit par mordre comme un serpent, il pique comme une vipère. 33 tes yeux verront d'étranges choses,
tu diras des absurdités. 34 Tu seras comme pris du mal de mer comme à la dérive tout en haut d'un mât. 35 On m'a frappé, mais je n'ai pas mal, on m'a battu, mais je ne sais plus. Quand vais-je me réveiller? J'en redemanderai encore. Livre des Proverbes chapitre 24. Un n'envie pas les méchants, ne rêve pas d'être avec eux. 2 Car ils n'ont dans le cœur que violence et sur les lèvres, des paroles menaçantes. 3 Avec la sagesse on se bâtit une maison, avec l'intelligence on la rend solide. 4 Avec du savoir-faire on remplit les pièces de 1000 biens précieux et beaux. 5 Au sage appartient la force, celui qui a l'expérience augmente son pouvoir. 6 C'est en bon stratège que tu dois mener la guerre, élargis ton conseil et tu réussiras. 7 La sagesse vole trop haut pour le fou, au conseil de la cité, il ne dit mot. 8 Qui fait le mal avec préméditation mérite le nom de roi des rusés. 9 Le fou n'a de ruse que pour le péché, l'insolent, les gens l'ont en horreur. 10 Tu faiblis aux jours difficiles? Difficile de croire à ta force. 11 Sauve les condamnés à mort, fais grâce à ceux qu'on traîne au supplice. 12 Tu oses dire, et oui, nous ne savions pas, mais celui qui pèse les cœurs, ne comprend-il pas. Celui qui observe ton âme, il sait, lui, il rendra à chacun selon ses actes. 13 Mange du miel, mon fils, c'est très bon, un vrai nectar, douceur pour ton palais. 14 Ainsi en sera-t-il pour ton âme, si tu goûtes à la sagesse, si tu la trouves, tu auras un avenir, tu n'auras pas espéré en vain. 15 Ne guette pas le domaine du juste, ne ravage pas sa propriété. 16 Car le juste tombe 7 fois mais se relève, alors que les méchants s'effondrent dans le malheur. 17 Si ton ennemi tombe, ne te réjouis pas, s'il s'effondre, ne jubile pas. 18 Le Seigneur verrait cela d'un mauvais œil et détournerait de lui sa colère. 19 Ne t'indigne pas à la vue des malfaiteurs, ne jalouse pas les méchants. 20 Car le mauvais n'a pas d'avenir, la lampe des méchants s'éteindra. 21 Crains le Seigneur, mon fils, et aussi le roi, ne fréquente pas le contestataire. 22 Car soudain surgira son désastre, l'échec que les deux lui réservent, qui le sait? 23 Voici encore ce que disent les sages, être partial dans un jugement, ce n'est jamais bon. 24 Quiconque dit au coupable, tu es innocent, sera vilipendé par la foule, honni par les nations. 25 Mais à ceux qui sanctionnent, on saura gré, surviendra une heureuse bénédiction. 26 Il donne un vrai baiser, celui qui répond franchement. 27 Assure au dehors ton travail, mène-le à bien dans ton champ, ensuite, tu construiras ta maison. 28 Ne charge pas sans preuve ton prochain, tes lèvres seraient-elles trompeuses? 29 Ne dis pas, il me l'a fait, je le lui ferai, je rendrai à chacun selon ses actes. 30 Je suis passé près du champ d'un paresseux, près de la vigne d'un homme écervelé. 31 Voici que des broussailles avaient poussé partout, le sol était couvert de ronces, la murette en pierre était par terre. 32 Voyant cela, moi, je réfléchis, je regarde et j'en tire une leçon. 33 Un somme par-ci, une sieste par-là, s'allonger un moment, se croiser les bras. 34 Et voilà que survient la pauvreté qui rôdait, la misère, comme un garde bien armé. Livre des Proverbes chapitre 25. Voici encore des proverbes de Salomon, que transcrivirent les gens d'Ézéchias, roi de Juda. De la gloire de Dieu, c'est de voiler, la gloire des rois, c'est de scruter. 3 Et le ciel en sa hauteur, et la terre en sa profondeur, et le cœur des rois, nul ne peut les scruter. 4 Ôte les scories de l'argent, il en sortira un vase d'orfèvre. 5 Ôte la corruption de l'entourage du roi, son trône s'affermira dans la justice. S'il ne cherche pas à briller devant le roi, ne te mets pas à la place des grands. 7 Mieux vaut que l'on te dise, monte ici, plutôt que d'être rabaissé devant un prince. Ce que tu as vu de tes yeux. 8 Ne te presse pas d'en faire état dans un procès, sinon, comment mettre un point final aux accusations de ton adversaire? 9 Vide ta querelle avec ton adversaire, sans divulguer les confidences d'un tiers. 10 Sinon, qui le saura te fera honte, et cet affront sera sans appel. 11 Pommes d'or incrustées d'argent, la parole dite à point nommé. 12 Anneaux d'or, collier d'or pur, la critique du sage pour l'oreille attentive. 13 Fraîcheur de neige un jour de moisson, tel est le messager fidèle, pour qu'il envoie, vrai réconfort pour son maître. 14 Des nuages et du vent, mais point de pluie, tel est l'homme qui promet monts et merveilles. 15 À force de patience on peut fléchir un juge, une langue délicate peut broyer un os. Sais-tu à trouver du miel? Mangeant à ta faim. Si tu t'en gaves, tu le vomiras. 17 Ne va pas trop souvent chez ton voisin. Si tu exagères, il te haïra. 18 Coups de massue, poignard, flèche acérée,
le faux témoignage qui vient d'un ami. 19 dents qui branlent, pieds qui flanchent, le secours d'un traître au jour mauvais. 20 c'est retirer le manteau un jour de gel, verser du vinaigre sur une plaie, que de chanter des chansons à qui va mal. 21 si ton ennemi a faim, donne-lui du pain à manger, s'il a soif, donne-lui de l'eau à boire. 22 ce sont des braises que tu places sur sa tête, et le Seigneur te le rendra. 23 le vent du nord est gros de la pluie, parler à mots couverts fait monter la colère. 24 mieux vaut loger dans un coin de terrasse que partager sa maison avec une mégère. 25 de l'eau fraîche pour une gorge sèche, les bonnes nouvelles d'un pays lointain. 26 une source trouble, une fontaine polluée, le juste qui perd pied devant un méchant. 27 manger du miel tant et plus, ce n'est pas bon, courir après la gloire, non plus. 28 vil éventré, sans rempart, l'homme qui ne maîtrise pas ses humeurs. Livre des Proverbes chapitre 26. Un pas plus que neige en été ou pluie à la moisson, la gloire ne convient à un sot. 2 comme un battement d'ailes, comme un envol d'hirondelles, maudire sans raison ne mène à rien. 3 un fouet pour le cheval, une bride pour l'âne, tel le bâton pour l'échine des sots. 4 ne réponds pas à l'insensé selon sa folie, sinon tu vas lui ressembler, toi aussi. 5 répond à l'insensé selon sa folie, sinon il va se prendre pour un sage. 6 il en aura les bras coupés, l'injure à la bouche, celui qui confie une mission à l'insensé. 7 elles vont de travers, les jambes du boiteux, comme un proverbe dans la bouche du sot. 8 autant bloquer le caillou dans la fronde que de faire honneur à un sot. 9 le harpon que brandit un ivrogne, ainsi le proverbe dans la bouche d'un sot. 10 c'est beaucoup de blessures pour tous que d'embaucher l'insensé ou le premier venu. 11 comme le chien retourne à son vomi, l'insensé revient à ses folies. 12 as-tu vu quelqu'un qui se prend pour un sage? D'un sot, tu peux attendre davantage. 13 le paresseux dit, il y a un fauve sur le chemin, un lion qui rôde par les rues. 14 la porte tourne sur ses gonds, le paresseux se retourne sur son lit. 15 le paresseux plonge sa main dans le plat, quel effort pour la ramener à sa bouche. 16 le paresseux se croit plus sage que 7 qui répondrait à bon escient. 17 il attrape un chien par les oreilles, celui qui se mêle des querelles d'autrui. 18 comme un homme qui fait le fou et lance des brandons et des flèches de mort. 19 ainsi l'homme qui trompe son prochain, et puis déclare, mais je plaisantais. 20 quand le bois vient à manquer, le feu s'éteint, faute de calomniateur, cesse la querelle. 21 du charbon sur les braises, du bois sur le feu, ainsi l'homme querelleur attise le procès. 22 les mots du calomniateur, quel régal! On s'en délecte jusqu'au plus profond. 23 scories d'argent plaquées sur un tesson, des lèvres de feu avec un cœur mauvais. 24 l'ennemi se cache derrière ses lèvres, il dissimule, au fond de lui, sa tromperie. 25 au charme de sa voix ne te fie pas, il a, dans le cœur, 7 projets abominables. 26 sa ruse a beau cacher sa haine, sa malice apparaîtra au grand jour. 27 qui creuse une fosse y tombera, qui fait rouler une pierre la verra revenir sur lui. 28 langue menteuse a de la haine pour ses victimes, bouche mielleuse mène à la ruine. Livre des Proverbes chapitre 27. 1 ne te félicite pas du lendemain, tu ne sais pas ce qu'aujourd'hui va enfanter. 2 qu'un autre te loue, mais pas ta bouche, n'importe qui, mais pas tes lèvres. 3 ça pèse, la pierre, c'est lourd, le sable, plus lourd encore, les humeurs d'un sot. 4 la rage est sans pitié, la colère, impétueuse, mais qui tiendra devant la jalousie. 5 mieux vaut franche critique qu'amitié hypocrite. 6 un ami donne des coups loyalement, les baisers de l'ennemi sont trompeurs. 7 ventre repu fait fi du miel, à ventre affamé tout est doux, même le fiel. 8 comme l'oiseau migrant loin de son nid, ainsi va l'émigrer loin de chez lui. 9 baumes et parfums mettent le cœur en joie, la douceur de l'ami l'emporte sur les rêves. 10 ne laisse pas tomber ton ami, ni l'ami de ton père, ne va pas chez ton frère le jour où tu es ruiné, mieux vaut proche voisin que frère lointain. 11 sois un sage, mon fils, pour ma plus grande joie, et j'aurai de quoi répondre à qui m'insulte. 12 bien avisé qui voit le malheur et se met à l'abri, l'étourdi passe outre, il le paiera. 13 quelqu'un s'est-il porté garant pour un tiers, saisit son manteau, s'il l'a fait pour des étrangers, prends-lui un gage. 14 bénir un ami, tôt matin, à grands cris. Autant le maudire. 15 la gouttière qui ne cesse de couler un jour de pluie et l'épouse querelleuse, c'est tout un. 16 autant vouloir retenir le vent ou prendre de l'huile avec ses doigts. 17 le fer s'aiguise avec le fer, et l'homme s'aiguise à rencontrer son prochain. 18 qui soigne son figuier en mangera les fruits, qui veille sur son maître en recevra l'honneur.
19 Comme un visage voit son reflet dans l'eau, ainsi l'homme se voit-il en son cœur. 20 Le séjour des morts et l'abîme sont insatiables, les yeux de l'homme aussi sont insatiables. 21 On éprouve l'argent au creuset, l'or au fourneau, et l'homme par la bouche de qui fait son éloge. 22 Quand tu pilerais le seau dans un mortier, au milieu du grain, avec le pilon, sa sottise ne se détacherait pas de lui. 23 Juge bien de la mine de tes moutons, et prends soin de tes troupeaux. 24 Car la richesse n'est pas éternelle ni les trésors assurés d'âge en âge. 25 On fauche le foin, le regain apparaît, on ramasse l'herbe des montagnes. 26 Les brebis te paieront le vêtement, les boucs, le prix d'un champ. 27 Le lait de chèvre suffira à nourrir ta maison, faire vivre tes servantes. Livre des Proverbes chapitre 28. 1 Le coupable s'enfuit quand nul ne le poursuit, les innocents ont l'assurance des lions. 2 Quand le pays se révolte, les chefs sont légion, vienne un homme de bon sens et d'expérience, l'ordre règne. 3 Un homme pauvre qui exploite les faibles, c'est le déluge, plus rien à manger. 4 Ceux qui rejettent la loi font l'éloge du méchant, ceux qui observent la loi leur font la guerre. 5 La racaille ne comprend rien au droit, qui cherche le Seigneur comprendra tout. 6 Mieux vaut un pauvre à la conduite intègre qu'un homme tortueux et louvoyant, même riche. 7 Qui garde la loi est un fils intelligent, qui s'encanaille fait la honte de son père. 8 Qui accroît son bien par usure et intérêt amasse pour qui aura pitié des faibles. 9 Qui fait la sourde oreille à la loi, sa prière n'inspirera que dégoût. 10 Qui égare les gens honnêtes sur la voie du mal tombera lui-même dans son piège, les gens intègres hériteront le bonheur. 11 Il se prend pour un sage, l'homme riche, mais un faible, perspicace, le démasque. 12 Le triomphe des justes, on le fait avec éclat, que surgissent des méchants, plus personne. 13 Qui cache ses fautes ne réussira pas, qui les avoue et sans détourne obtiendra miséricorde. 14 Heureux l'homme qui reste vulnérable. Qui endurcit son cœur tombera dans le malheur. 15 Un lion qui rugit, un ours qui charge, ainsi le criminel qui domine un peuple faible. 16 Moins le prince est malin, plus il est rapace. Qui renonce à ses intérêts verra de longs jours. 17 Un homme traqué par le sang qu'il a versé fuira jusqu'à la tombe, n'allez pas le retenir. 18 Qui marche droit sera sauvé, qui louvoie entre deux routes sur l'une des deux tombera. 19 Qui travaille sa terre aura du pain à satiété, qui poursuit des chimères aura de la misère à satiété. 20 Un homme de confiance est comblé de bénédictions. Courir après la fortune n'a rien d'innocent. 21 Être partial dans un jugement n'est jamais bon, pour une bouchée de pain, un homme s'en rend coupable. 22 L'envieux louche sur la fortune sans voir que l'indigence s'abat sur lui. 23 On finit par aimer l'homme qui ose critiquer bien plus que l'homme à la langue mielleuse. 24 Qui met son père et sa mère sur la paille en disant « Ce n'est pas ma faute », n'est rien d'autre qu'un brigand. 25 Qui donne libre cours à ses envies provoque des querelles, qui se fie au Seigneur sera comblé. 26 Ne se fier qu'à soi-même, c'est folie. Seul le chemin de la sagesse permet d'en réchapper. 27 Qui donne aux pauvres ne manquera de rien, qui détourne les yeux sera chargé de malédiction. 28 Quand surgissent les méchants, on se cache, quand ils périssent, nombreux sont les justes. Livre des Proverbes chapitre 29. Un qui raidit la nuque sous la critique sera brisé, soudain, sans appel. 2 Quand se multiplient les justes, le peuple est en joie, sous la domination des méchants, il gémit. 3 Qui a la sagesse pour ami réjouit son père, qui fréquente les prostituées y perdra son bien. 4 Un roi qui fait justice affermit le pays, rapace, il le ruinera. 5 Flatter son prochain, c'est tendre un filet sous ses pas. 6 Piège pour le méchant, sa révolte. Bonheur et joie pour le juste. 7 Le juste connaît la cause des faibles, le méchant l'ignore. 8 Les provocateurs embrasent la cité, les sages font retomber la colère. 9 Le sage est-il en procès avec un fou, qu'on se fâche ou plaisante, plus moyen d'avoir la paix. 10 Les meurtriers haïssent l'homme intègre, les honnêtes gens ne lui veulent que du bien. 11 L'insensé à toute heure exprime ses humeurs, le sage a du recul et les tempère. 12 Quand le maître prête l'oreille au mensonge, tous les serviteurs tournent mal. 13 Le pauvre et l'exploiteur se rencontrent, à tous deux, le Seigneur donne la lumière. 14 Le roi qui rend justice aux faibles selon la vérité ne cesse d'affermir son trône. 15 Coups de bâton et remontrances procurent la sagesse, un jeune, renvoyé, fait la honte de sa mère. 16 Plus les méchants se multiplient, plus le crime prolifère, mais les justes seront témoins de leur chute. 17 Corrige ton fils, il te donnera du repos, il fera tes délices. 18 Faute de prophétie, le peuple se relâche, heureux celui qui observe la loi.
19 Pour corriger un serviteur, la parole ne suffit pas, car il comprend mais n'obtempère pas. 20 As-tu vu quelqu'un qui parle à tout propos? D'un sot, tu peux attendre davantage. 21 Qui gâte un serviteur en son jeune âge n'en fera qu'un insolent. 22 Un coléreux provoque des querelles, un fou furieux multiplie les crimes. 23 L'orgueil d'un homme l'humiliera, l'esprit humble obtiendra la gloire. 24 Le complice d'un voleur met sa vie en danger, si, appelé à témoigner, il ne le dénonce pas. 25 Les peurs d'un homme lui sont autant de pièges, qui se fie au Seigneur reste hors d'atteinte. 26 Beaucoup recherchent la faveur d'un chef, mais c'est du Seigneur que chacun tient son droit. 27 Les justes ont horreur des gens pervers, le méchant a horreur de qui marche droit. Livre des Proverbes chapitre 30. Une parole d'Agour, fils de Yaké, de Massa. Oracle de cet homme pour Itiel et Ucal. 2 Oui, je suis le plus stupide des hommes, aucune intelligence humaine en moi. 3 Je n'ai pas étudié la sagesse, mais la science du Dieu saint, je la connais. 4 Qui est monté au ciel et en est descendu? Qui a retenu le vent au creux de sa main? Qui a serré les eaux dans son manteau? Qui a fixé toutes les limites de la terre? Quel est son nom? Quel est le nom de son fils? Sans doute, tu le sais. 5 Toute parole de Dieu est éprouvée au feu, il est un bouclier pour qui s'abrite en lui. S'il n'ajoute rien à ce qu'il dit, il te le reprocherait comme un mensonge. 7 Seigneur, je n'ai que 2 choses à te demander, ne me les refuse pas avant que je meure. 8 Éloigne de moi mensonge et fausseté, ne me donne ni pauvreté ni richesse, accorde-moi seulement ma part de pain. 9 Car, dans l'abondance, je pourrais te renier en disant, le Seigneur, qui est-ce? Ou alors, la misère ferait de moi un voleur, et je profanerais le nom de mon Dieu. 10 Ne calomnie pas devant son maître un serviteur, il te maudirait, et tu en porterais la faute. 11 Quelle génération! Ils maudissent leur père et ne bénissent pas leur mère. 12 Quelle génération! Ils se croient purs et ne balaient pas devant leur porte. 13 Quelle génération! Ils prennent un air supérieur et vous regardent de haut. 14 Quelle génération! Ils ont des dents comme des épées, des mâchoires comme des scies pour dévorer les pauvres du pays, retrancher les malheureux d'entre les humains. 15 La sangsue a 2 filles, apporte, cela fait 3 insatiables et 4 encore qui ne diront jamais « assez ». 16 Le séjour des morts et le ventre stérile, la terre jamais gorgée d'eau, et le feu qui ne dit jamais « assez ». 17 L'œil qui toise un père, qui dédaigne d'obéir à une mère, les corbeaux du torrent le crèveront, les vautours le dévoreront. 18 Il y a 3 merveilles qui me dépassent, 4 dont je ne sais rien. 19 Le chemin de l'aigle dans le ciel, le chemin du serpent sur le rocher, le chemin du navire en haute mer et le chemin de l'homme chez la jeune fille. 20 Et puis il y a le chemin de la femme adultère, comme si, après y avoir goûté, elle pouvait s'essuyer la bouche et déclarer « Je n'ai rien fait de mal ». 21 Il y a 3 causes au tremblement de terre, 4 situations que la terre ne peut supporter. 22 Un esclave qui se prend pour le roi, un abruti, la panse pleine. 23 Une peste qui trouve un mari et une servante qui supplante sa maîtresse. 24 Il y en a 4, tout petits sur la terre, mais sages entre les sages. 25 Les fourmis, race bien faible, qui font en été leurs provisions. 26 Les damans, race chétive, qui, dans le rocher, se font un gîte. 27 Point de roi chez les sauterelles, mais elles avancent tout en bon ordre. 28 Le lézard, on l'attrape à la main, mais il est chez lui au palais du roi. 29 Il y en a 3 qui ont fière allure, 4 dont la démarche est superbe. 30 Le lion, le plus vaillant des animaux, qui ne recule devant rien. 31 Le coq sur ses ergots, et le bouc, enfin, le roi, à la tête de son armée. 32 Si tu t'es emporté sottement, et si tu t'en rends compte, mets la main sur ta bouche. 33 Car, du lait battu, sort du beurre, d'un coup sur le nez, sort du sang, d'un coup de colère, sort un procès. Livre des Proverbes chapitre 31. Une parole de Lemuel, roi de Massa, instruit par sa mère. 2 Non, mon fils, non, fils de mes entrailles, non, fils de mes vœux. 3 Ne livre pas aux femmes ta vigueur, ta conduite à celles qui perdent les rois. 4 Jamais les rois, Lemuel, jamais les rois ne doivent boire de vin, ni les princes de boissons fortes. 5 De peur qu'en buvant ils n'oublient les lois et ne laissent tous les miséreux de leurs droits. 6 Donne une boisson forte à qui va mourir, du vin à qui trouve la vie trop amère. 7 Qu'il boive et qu'il oublie sa misère, qu'il cesse de remâcher ses tourments. 8 Prend la parole en faveur du muet, pour la cause de tous les affligés.
9 prend la parole et dit le droit pour la cause du pauvre et du malheureux. 10 Aleph, une femme parfaite, qui la trouvera? Elle est précieuse plus que les perles. 11 Bête, son mari peut lui faire confiance, il ne manquera pas de ressources. 12 Jimel, elle fait son bonheur, et non pas sa ruine, tous les jours de sa vie. 13 Dalet, elle sait choisir la laine et le lin, et ses mains travaillent volontiers. 14 Et elle est comme les navires marchands, faisant venir ses vivres de très loin. 15 Waouh, elle est debout quand il fait encore nuit pour préparer les repas de sa maison et donner ses ordres aux servantes. 16 Zaïn, a-t-elle des visées sur un champ? Elle l'acquiert. Avec le produit de son travail, elle plante une vigne. 17 Et elle rayonne de force et retrousse ses manches. 18 Et elle s'assure de la bonne marche des affaires, sa lampe ne s'éteint pas de la nuit. 19 Yod, elle tend la main vers la quenouille, ses doigts dirigent le fuseau. 20 Kaf, ses doigts s'ouvrent en faveur du pauvre, elle tend la main au malheureux. 21 Lamed, elle ne craint pas la neige pour sa maisonnée, car tous les siens ont des vêtements doublés. 22 Même, elle s'est fait des couvertures, des vêtements de pourpre et de lin fin. 23 Noun, aux portes de la ville, on reconnaît son mari siégeant parmi les anciens du pays. 24 Samek, elle fabrique de l'étoffe pour la vendre, elle propose des ceintures aux marchands. 25 Aïn, revêtue de force et de splendeur, elle sourit à l'avenir. 26 P, sa bouche s'exprime avec sagesse et sa langue enseigne la bonté. 27 Sadé, attentive à la marche de sa maison, elle ne mange pas le pain de l'oisiveté. 28 Kof, ses fils, debout, la disent bienheureuse et son mari fait sa louange. 29 Resh, bien des femmes ont fait leurs preuves, mais toi, tu les surpasses toutes. 30 Shine, le charme est trompeur et la beauté s'évanouit, seule, la femme qui craint le Seigneur mérite la louange. 31 Taot, célébrez-la pour les fruits de son travail, et qu'aux portes de la ville, ses œuvres disent sa louange.